Subscribe tha. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Neli pini abang hedi ekta video a-clip theklonglok. Mane lasi laso a-video a-topic apotsi ningje damji pu. Alam abang ningje si joklo lo. La non BJP haidetlo, mesen lo ke. La Karbi Anglong alongri abang mepikpo non. Alon dopikpo. Hala election ahormu aningsi ili Karbi aso aphan ke harami to ho, kutta to ho punai pu he, bang ajat atum he, Bihari, Bongali atum he, alon do-o lo ti. Neli ta alam abang ningje rere lo. A-video clip lang pen le nanglitum la aber comment box along nangthan non lapen hedi like non. O lapen abang ke ako neli a-video along ne kopipi si kechokche ma, ma kelele ma la aber comment box along nangthan ik vek. APHLC mate Congress I kerem kelang me Karbi Anglong solangdo arat do-an aphan sitame nangpajir-iklo, kardom. चूतिया समझा मेरे को। Pini ke tarik 12 lo, pining ningkan 2022 apharman KAAC kilik kechepate, labangso kachepate along neli ka batai batai ta ningjeverlo je, APHLC lapen Congress atum alanglitum aphan go back ta ramrepin hanghepin pensi pini an angdeng abang ke alanglitum abang ke kechirui nangji angdengsi nangle-iklo. मगर क्यों? Lasi ladak ke kemanghuji alam mase vangvelo. Lake dak ke BJP si haipo. Lake khatang lo. Komane jakong pen thurham tang ho. Ha? Komane kether ke habaret tang ho. Lake ke hai kalilo. Anasi haipo APHLC lithu. चूतिया समझा मेरे को। Hai, APHLC lo ke hai, lagane si pulo. APHLC koson mati ke haipo. A battery ne muda, mudi aphutang alongsi chibirui le. तुम्हारे जैसे लोग इस देश के लिए श्राप है। पहले सपने दिखाते हैं और फिर कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं। Jong hele phirai hita lagi pai lo. APHLC ke lagi manu ni. Congress tame manu ni lo, non BJP. Karbi Anglong along masi apso vera adim le. Assam along son son langtha. An akethe an angkang kethe along ne ke bang. Congress I atum aphan hadak do ma, AIUDF do ma, hadak BJP si do ya. Lasi dak ke manghudun athai pinlo, pini abang ke angthek klangdakpo, nanglitum ta lang-ik ding oi. Lapen neliphan penang an nangkangton atum dolo. Pamik progon tha. Ha? APHLC kachekrong atum nang-ingtonpikpik, Congress atum abang National Party apor alanglitum hekser reser apor alanglitum abang nang-ingtonpik. Seta la APHLC pu kachekrong atum abang neliphan nangkangton, ha? Pamik progon tha. Labangso nangkangton abang ke neli bo-ang alo ejon an tu chok. Don tu. Neli lahai mathathe. Lapen komane nang-ather ret nang-ahap ret ke ne chui jeng dak klem her her neli lapuson kapher tap ret ji bang ali. To, bye. APHLC Congress bye. Non thu election ta BJP si haipo salami la thengla. Sala.